I live in a shed. Dwi'n byw mewn sied. Dwi'n byw mewn sied. Dwi'n byw mewn sied. I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Do you want to go? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? What is that? Be di hwnna? Be di hwnna? Be di hwnna? This is the way. Or, here is the way. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. I want to know. Dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod. It depends. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. You are not the boss. Dim ti 'di'r boss. Dim ti 'di'r boss. Dim ti 'di'r boss. Where is the powder room? Where is the toilet? Using a euphemism. Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? What have you done? Or, what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Where is Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Do you have a car? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? I drank whiskey. Nes i yfed whisgi. Nes i yfed whisgi. Nes i yfed whisgi. Where do you work? I don't work at the moment. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle ydych chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. I am away this week. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. Dwi ffwrdd wythnos yma. Learning a language is difficult. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. I don't like giraffes. Dwi ddim yn licio jiraffod. Dwi ddim yn licio jiraffod. Dwi ddim yn licio jiraffod. Have you got news? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? Is Oscar wild? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Have you finished? Or are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Do you have a car? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? I've drunk all the wine. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. The shop is open. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Where are they? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? It's gold. Aur ydy o. Aur ydy o. Aur ydy o. Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Is it a virus? No. Firws ydy o. Naci. Firws ydy o. Naci. Firws ydy o. Naci. Can you pay? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? I didn't buy a sofa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Is she crying? No. Ydy hi'n crio? Nacdi. Ydy hi'n crio? Nacdi. Ydy hi'n crio? Nacdi. You aren't ready. Dach chi ddim yn barod. Dach chi ddim yn barod. Dach chi ddim yn barod. Here you are. Thanks. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. I live in the north. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Bob doesn't know. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. I am going to make coffee. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. How are you today? Fine, thanks. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. It's a crocodile. Crocodeil ydy o. Crocodeil ydy o. Crocodeil ydy o. Crocodeil ydy o. The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lifft ddim yn gweithio. Dydy'r lifft ddim yn gweithio. Dydy'r lifft ddim yn gweithio. Who are you? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? I woke up at 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45. Nes i ddeffro am 6:45.